Tanü nung iba Budhbar aonung shinokisa shilem agia Tsüngrem külemba nung, sarasadem ola yokba nung, aser Tsüngrem o angaba nung shilem agidi ta aser iba YouTube channel nung shilem agidagi nenok ajak pelashisa agizüker, ni aser ozü kibongi Khristan temeim salem, aser ano kaba nung alir ajak dangi, aser ano tezü nung, chila balala nung, talang aser ana nung alir ajak dangi, Khristan temeim salem maneni abener. Küm tem sütem arudagi, taküm küm 2023, küm tiyongtsütiba aji June ita asenok ayoka daktsür. Asenok araktsütettsüsa, jembitettsüsa, aser asenoki chitettsüsa iba maongka kecha Tsüngremer taochi nung anir arudagi, o, meimchir ajak kasa masü. Karbo hospital nung mejanger iba sermon anga alitsü akok, külema alitsü akok. Mesüra shisabulu court balala bener na shilem agi alitsü akok. Saka aji Tsüngremi memeimer ta masü. Temeim amangu nüburtem, Tsüngremji ajak mezüngdang Tsüngrem lir aser pai ajak sako meimer. Anungji ni tanü nung Tsüngrem o koba jembitsü lir aji asenok ajak asoshi temoatsü taküm o Tsüngrem o ka asütsü. Aser aji taneptsüba shi aser tanela nung ta asüba iba Tsüngrem o topic nung ajemdaker jembitsü. Iba sermon jembitsü kanga dang aiben na shisadangogo, sermon ana agi ka den kanga jembi. Aser ana rongnungji koba ajanga tanü nung ya amangba nüburtem den lemsateptsü kanga dang sarasadema atako aser atangji tanü nung taneptsüba shi aser tanela Tsüngrem dak tashi lir. Aser shinoki iba ya sarasadema iba ya waki mishir akanger, Tsüngrem tsüngdang waki ni shi nunga ni tamakok lir, tanela nunga ni mokmi lir ta shinoki tanü nung ya ashir Tsüngremi mapa inyaktsü. Asenok revival mapang ka nung senep kizükba ka seminar, mesüra crusade seminar balala nung aruagi temoatsü angubaji dang masü saka iba ama mapang ka nung na tia tensa balala nung alitsü, kidang alitsü akok, jaka tezü ka nung na ya ja alitsü akok, saka iba tesemji na asoshi tanü nung, mesüra bang na jiba nung tanela nung temoatsüba, shi nunga shianga aliba aneptsüba aser tanela nung mokokmin bener, aji toktsüner, Tsüngremi mulungba ama jajaner saka itemji metoktsüter ta asüba mapang ka nung nai sarasadema tanü nung iba sermon ya angarbang Tsüngremi mapa inyaktsü nungji asenok ajak sarasadema Tsüngrem o dangi meyipdi. Ashiba ama taneptsüba shi aser tanela nung ta asüba topic nung asenok tanü nung ya tanela nung yarita aya, kü taküm temenen ya ni mokoki. Tangar shinga mangur saka ni iba temenen ya joko yutsür. Tsüngremi iba alima nung kü taküm yokba ya Tsüngrem asoshi alitsü ja mesüra bang ni achiba ajemba kü yimya sübabatem, temenentem, item ya ni toktsür, ni yarita aliba ya, ni Kibuba kidangi wor, ni joko iba nungi melenshia liner ja ta ret reta tanela nung Tsüngrem tsüngdang, aya, ni ya magizükteter ja, ni melenshitsüla ja ta bener alitsü akok. Mesüra bang ano tanela nung junger, tanela nung Tsüngrem den, aya, Tsüngrem ni anogo shia na den jajatsü merangogo, jembiarogo, inyakogo. Ne taküm nung, takümtet nguogo ta nai amanga. Iba tepela nung Tsüngrem tenzüka alitsü akok, amanga alitsü akok, Khristan tajung ka asütsü akok saka, shi nung aya, iba timtem yagi ni timatemer ja. Ni iba shi timatemba yagi aser iba tashidak yagi, aya, ni aiben Tsüngrem sentsüwangshi mesüdaktsüter ja ta alitsü akok. Mesüra bang anabongla shi nunga, tanela nunga, luluper. Kejang ka masü, iba jagi shisa pulua alitsü akok. Temeim amawa nüburtem, Tsüngremji Tsüngrem. Shinoki amanger. Shinoki Tsüngrem tsüngdangi anasa aor. Tsüngremji temeim agi asüngba Tsüngrem asünungji sarasadema angang mano. Ni kanga dang sarasadema renemer kneel down sür, Tsüngrem dang taoji mishir tao nung iba sermon ajanga nübur tentem jembiang ni oba. Nai shi nunga, tanela nunga, healing ya agüjang mano. Ta amanga sarasadema noktaker jembir. Aser shirnoki iba Tsüngrem o tanela nung, atangji nung agizüker, ner kidang, yimdong nung, mesüra bang, Tsüngremer sentong ataloka, ne taküm nung shi nung anepba aonung aser mapang asütsü akok. Tanela nung aliruba lur ne temenentem ko mokoki alibaji, Tsüngrem tsüngdangi wor aya joko taonung nungi buta commitment aka tepela tesünep, Tsüngrem den achiruba mapang asütsü akok. Sarasadema angadaktsüner. Asenok ajak imli bilema asenok ajak tenük amutsü. Shirnoki sa shilem agir, ni tenük amutsü asüngdanger. Mepishir, amangang, amangang ma, ta süba to, külemi tenden ai. Amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali. Praise the Lord. Amangang ma, amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali, tamang agi. Amen. Praise the Lord. Mezüngbuba nung, tanela nung shirangba, taneptsü anguba, mezüngbuba, asenoki reprangdangdi. Tanü asenoki iba Tsüngrem o nungi angar, jembir, aser nia mapang shia iba ya jembiba, nia bilemdaru saka version balaka. Aser iba tang topic nung, tanung taneptsüba, shi aser tanela indang topic nung, ya kanga tongtibang ta ani agizük nung, iba ya mezüngbuba asenok den lemsatepdi. Luk tapu 19:1 nungi 9 nungji kodang reprangdangdir Zakaya taküm indang asenoki meta lir. Zakaya melen, okay, ali melen sarur tongti shilem agir. Nisung nüburtem külemi alirtem, kiyongertema meimsang. Temenen agi kurita bener, paji temenen ta mebilemer. Tangar luja aser tangar timtemi yoka pai tali tabong temuluk mishia ji aji maoba aser pa jangartem alibaji, aji Tsüngremi moatsü mado pai bilemer aser pang shitaka ta bilema aliba mapang nung atalokba. Yeriko indangba ya kodang reprangdangdir pa Yeriko nung liasü nungji, Yisu Khrista Yeriko atena aodang ta shia lir laishiba nungji na. Yeriko ta asüba ya tongtibang Yeriko asülungji, noklang dak aiben, noklang tema aiben, sorry, noklang tema aiben shisema lir, Yeriko ta asüba ya. Aser iba jagi ashir, Yerikoji kanga tongtibang tamar ne lima, city of balm ta shia lir. Aser iba ya world famous balsam. Kanga dang mile aika nungi iba perfume ba ya parnok jaka nungji adoker asü nungji Yeriko nung menemer aser. Aser taka lima, ajaki metetba lima. Yisu Khrista Galil nungi Jerusalemi aitsüla nüngdak asü nungji, kümtettsü benjong ali nungji, aser Tsüngremer tetuyuba nungloktsüba wadang inyaki aodang Yerikoji atentsüla. Manipur tsülani mesüra bang aodang Kohima atenang aotsüla ta asüba maya. Atena oya alidang, oya alidang, sen pembuba agi shiangsang ta shia de, temenen nisung ta ya laishiba nungji. Kechiba sa nüburtemi kiyongertemi iba temenen nisung deni wagi Yisu Khristai shilem agi ana ta shia lir, temenen nisung. Jakja merema ajaki ya temenen nisung. Molungmi nung arungtsüba taküm ta jembisang aser pa shirangbaji kechi ta sen pembuba nung shiangsang ta ajar nickname jaji. Sen pembusang. Aser iba jagi shiranger iba jagi pa tanela süa lir asünung pai küma lir ma pai asüküma pa sasa pa alir ma to pai bilem. Zakaya tetezü kechi clean, pure ta shia lir na. Kanga dang temerüktet taküm, tasüngtet taküm, temeshi taküm aja pa tenüngjibo aji. Saka pa tenüng ao liba lirangji balala. Temenen nisung, sen pembusang, aorusang, pa indang tenüngjibaji. Iba jagi shiranger. Anungji Yeriko süa liasü, oya liasü joko Yisu Khrista Yeriko nung anentsübaji, pa kecha tebilemba ama liasü nungji, pa Jerusalem ya ayir. Anungji ibaji atena oya alidang tukong asü nungji, Zakayai Yisuji shiba ta reprangtsü pushi. Praise the Lord. Pushi. Bushitsüba ya kanga dang tongtibang, temeim mapang nüburtem. Asenoki Tsüngrem yimli bushitsüji kanga dang tongtibang. Yisuji jungjunga metettsü aser paji bushitsüji kanga dang tongtibang. Asen Yisu Khrista pai asenok bushi. Bushiji bushir, tanga bushir. Saka iba bushibaji shinoki angateter temoatsü lir. Zakaiai Yisu Khrista ya angashia liasü. Bushi aser pa reason ka lir. Tao nung ya ni Yisu jakji angutsü, tanü ya ni Yisu jakji angutsü ta. Nokongtsü asütsü, anüngdang asütsü. Saka ni tao nung ta shinüba ya. Asenok tao nung iba Budhbar aonung, O temeim mapang nüburtem, Yisuji shitakba na ya ngua li mali, ajura li mali. Arungni, külemi asenoki, Tsüngrem ya ni tao nung nibo, Yisu Khristaji taojiji ni tao nung nibo ta, ni bushiteta kü tanela jenjang ya. Ni tanela jenjang nung sama lir, ni shiranger ta asübaji, asenok nisung shia. Kechi agi shiranger, Zakaia sen pembuba agi shiranger liasü. Tao nung asenok ni nung ya anir shibasa, Tsüngrem yimli mangutettsüsa, Khrista jang mangutettsüsa, kechi agi shiranger, asenoki bushitsü merangdi. Yangi Luk tapu 18 tokong 18 nung, atangji ni nenok dang shidi, shibaisa tila tanur ka ama Tsüngrem yimli magizük lir, pai kodanga aji koba kotak yimliji angutsü metemsü ta shia lir. Zakaia takümi tanur tila, tanur mulung sentsü bener, pai Yisu Khristaji bushitsü tenzük. Pai kecha mak, tanur tila tanurtemi, kendenang asünung atener, laika zünga nung oda magiatur, temulungjang temerik. Parnok taküm nung taku kecha mali, tepela, mulung sentsü temerik. Yisu Khrista iba ama temulungjang temerikji, aya kidang ya arungja ta, iba ama nenok tila tanur ama makümrabang nenok Tsüngrem yimli angutsü makok. Zakaia taküm iba tila tanur mulung sentsü bener, ni temenen nisung ta ajar na. Pa takar süngdo, takar ka asemzü artatsü. Kaji, asemzü Yisu Khrista bushitsübaji, pa daka pride liasü. Saka ni iba pride, ni asükümba, ni akaba, kecha mesüli. Asenok iba context nung asenok kari tajungtiba bener agi, Yisu Khrista denji ajurla ya. Takar süngdo. Palu dang ja, kari ja lapoktsür, kari tajungtiba. Saka iba tensa nungjiba item ajak toktsür, pa kaba ajak toktsür pai, Yisu Khrista ajurutsü, tanur tila tanur mulung sentsü bener apuso. Anungji pai renemshi. Aser kecha ni mulungtet, pai mulungtet. Khrista ajurutsüba, bushitsübaji pai mulungtet. Tejakleni asema ao. Hallelujah. Khristan tajungtem, tanü asenok iba jenjang nung, iba tensa nung, tejakleni aotsü tongja tongogo. Tanela nunga, lima lori inyaksa kamanger tajung ka tejakleni apusua aya jokoni. Tejakleni. Alima kasülen. Kangki kejak dang ta asenoki atemba. Tejakleni asenoki apusua. The cross before me, the world behind me. Alimaji tesülen toktsür kodaker Tsüngrem. Taoji Yisu Khrista aser kangkibaji asen jak dang asenok asemtsü ka dang tongtibang. Asem mesü pai jajaba jagi pai jangra matem. Pai asem. Kechiba ta asür bang, joko Yerikoji atena oa liasü. Anungji ni ajurutsü. Asem, asem mesü. Aser, asem mesü nungja pai mangurji, artatsü asünungji, asenok ajak ma, mangutsü nung atu. Aya, mangutsü nung atu pai na. Ajema loko de. Ni ajurutsüba süngdo, asenok taküm tanela nung, kecha kishianger. Ni tanü ya Khrista ajurur, ni ya melenshitsüla ja. Anungji pai aika bilemer alitsü, mangutsü nung jagi atur maker, aika di aja ya takar süngdo ji kechi, tanü ya kechi matuai tera bilem. Pai kecha mebilem, kechiba asür bang, pa taküm nung Khrista angutsü aser bushitsüji pai mulungtet. Melenshitsüba taküm nung. Asenok koba ajanga shirangba, tanela nung shirangba ajanga Kibuba Khrista majurteter. Asenok koba shirangba ajanga pongmang mangdang joko asenok taküm kibong den mejembir. Koba tanela shirangba ajanga asenok sarasadema mesener. Sentep kidinga muner. Tanela lula kümer. Bushidi ya Khristaji tajunger. Anungji atu. Temulung tetba tulu asenok. ni mulungtetogo, ni lemtetogo, ni Khrista den aotsü ta asenok jembiba ama, Zakaia pai temulungteba tulu asünungji munguzünü atudang Yisu Khristai ashi, yakta alung Zakaia, tushi meren apen naru, ni na nguoka lung, nisung shia Yisu Khristai na aser ni ateta A to Z pai meta lir. Ne tanela jenjang, ne taküm kechi agi shianger, tanela yardbaji kechi agi yarder meteta lir. Ya, temelenshir, ya, Zakaia. Kotak imli ajangzükner ya, alung yakta lung. Temulungtetba liasang do. Ni joko tesülenji maji ta ya, ni tejaklen ya semaotsü temulungtetba commitment Tsüngremi asenok dang ni akiner. Yisu Khrista Jerusalemi aitsüba pai indang plantem raksa. Nükjidongji aji liasü saka pai aji mebilemer tanela aniarutsüba asoshi pa ariteba inyaka asünungji pela süta Zakaia kidang yua jaket. Aser Zakaia ait ozü kibong merenema kodi. Kinungtsü dang mashia kodi. Ta, asen dang dini, ta, arungja. Kechiba tezüng pa Khrista jang nguner asünung, par kidang anentsübaji pelasüter. Temeim amount of boredom. Asenok kida ya tanela lisen tulu kangzüksa lir. Aniketsüba, Khrista asen mulungjang nung agitsübaji. Asen taküm tanela mulung sentsü ajak merükteta, meshiteta, ai, ani renemogo ya. Joko ni inyakba, ni ya tenba ken joko madener. Ni ya inyakba, inyaknüba joko ni menyaker. Ni onelani joko ni maor, ni Khrista jur kolen. Kechi ashi, ai, noklang ka nung na. Ni alar temesa temloka tenem nyaka zedene. Joko pa temenen shidoker. Tatok mishir. Ano ni tashi maki agi lemong pezüsü aki taliaka zede. Pa zero merdo. Kaken, kaken ta ludoker, Khrista jakdak, noktaker jembir. Sangyama meli derang na. Idangji, kechi ashi. Yisu Khristai, hey, tukong nungji. Tanü iba kidang, tekümtet arua lir. Praise the Lord. Ne taküm nung, kü taküm ner kibong, ozü kibong nung, Yisu Khristai iba kibong nung, tekümtet arua lir ta shiteter meshiteter. Asenok ajaki ken check südi. Aya, züza mangadak sünok de. Kechi tia nung ajurutsü asenoki mamana taküm ya tatsüka dang. Ni taoba ba nunga taküm indang tatsüka. Tsülen tera jembiogo. Tatsüka temadang. Aser pa kechi ashi. Iba Zakaia na Abraham erchir. Ta jaja. Pa Abraham erchir. Identity. Aya, sama sa nisung masü ko nai. Temenen nisung masü ko. Takümtet ngur nung pa Abraham generation ko. Tamanger tajung ko. Iba anogo nungshia, iba mapang nung, ken ajuruba mulungtetba nung Khrista ajuru. Ajurubaji temulungtetba pai tejakleni aotsübai mulungtet nungji, pai Khrista ajuru, pa temenen ajak luzüka toktsür, meshiteter, iba anogo nungsa tekümtet agütsü, iba anogo nungi Zakaia taküm asenoki teti Tsüngrem o nung asenok iba temoatsü agir. Ajika, anabuba nung alishi timtem nungi taneptsü anguba. Shi, ya, taneptsü, shi aser tanela nung asenoki topic tonung angar. Ya keni jembinüba agi masü Tsüngrem o. Tain, taoba tiba nung asenok kaba nung. Tanela sempet arangshiba. Sabur Reverend T. Imdangmern Jamir, missionary aroki asenok akiogo. Aser iba tanela sempet arangshiba sentong nung June 4, 2023, taoba tiba rang akiogo. Iba mapang do, asenok süngu ajemba mapang do, deacon anasem ka aser ni ta otsü tongteba dang, onela kati ni aja, aji Larry Fellowship ni tenünga mashir, saka ni Tsüngremer jungka adokba, aser lai amang nungji Tsüngremi mapa inyakba Khrista taoji agütsüba. Pastor ba ta, hao ta. Taoba revival nung do na asenok kaba nung ta. Tiba nung do na sarasadem dang asenok do lokti sarasadem nung ta, hao ja. Ni cancer suspect sa liasü to, lir nung. Na ja sure. Timtemji bener ta. Iba anogo sarasadem dang do immediate kü nem taneptsü agütsü do. Praise the Lord. Tsüngremi chiyungtsüba iba taküm kuli nung senra. Aser ni pastor ba, ni na asoshi tati sarasadem nung bilemteter ta shia liasü. Shinoki amanger alishi nung, alishi nung aneptsür ta. Tanela nung aneptsür ta. Ni kü kinungtsü dang shia liasü. Tsüngrem ya tajung aja. Asenoki külemi sarasademer shinoki amanger parnok dak kongshir asünungji. Yashi yamaji, ni tanü kinungtsü na otsü nung dang tenüngsang aser ni mapang shia, onela atemaji sarasademtsü tenzükogo. Tanü yangi, Mark tapu 5, tokong 30 nungi ni kar azünger. Idangji Yisui pa nungi aintokogo ta, pei sasa meteta telok rongnung meyipa ashi, shibai kü süshi nung kongshi. Praise the Lord. Tebur aika Israel nunger tensa, par indang liba liro aser süba liba nungji tetsürji mezüngshiji no, teburtem kisang ajaji, nungzüteper. Tetsüng aidaka mali. Saka kilitsür aruagi, ni anepner ja, ni aneptsüla ja. Nungzür sayadinya Yisu Khrista kechi inyaktsü ta, sayadinya jang achir ta kashi, shinga taneptsü memeshir. Shinga temoatsü memeshir, Yisu Khrista tanü kechi südir ta asüba achir ta bang liasü. Saka iba kilitsür ya aruagi, wagi nungboka wagi Yisu dang ni anepjang ta shisa ta taker, kechiba Yihuda nunger parnok liba liro nungji, parnok culture nungji süba liba nungji tetsür ka lokti nung tebur lokti aruagi jemitsü ta makoktsü. Anungji Yisu Khristai pa dak kongshiba metet. Shibai kü süshi nung kongshi. Pai nütsüngtemi pa dang ashi, pa nütsüngtem, sorry. Pa nütsüngtemi pa dang ashi, telokti na nungpanga aruba nai angur. Ano nai ashir shibai kü dak kongshi. Yisu Khrista nütsüngtemi tera mapela. Aya, lenir onok kanga bilemer to ya. Naiji shimang ta ser, aser lokti ya olura. Iba yabo masüngdangtsüla do, mashitsüla do, taka shinüba language, aji ojang urlung do aji. Anungji, nai angur do, nai meteta do. Yisu ashi shibai ya inyak, ni metettsü, pai, okay. Aji metettsü, sorry. Aji inyak, aji metettsü, pai meketa reprang aya. Yisu Khrista jagi shibai kongshi mametet masü. Pa Tsüngrem chir Tsüngrem Khrista. Pai ajak meteta lir shibai kongshi. Aser la pai nang ain tokoba, aser kechi aser pai ajak meteta liasü, saka idaki takinaba ka lir. Saka tetsür laji tetsübu, aji, okay, sübu süta. Kanga dang tsübu süta aser atendena kechiba tajung Yihuda nunger süba liba nung tetsür kati aruagi ni aser atu tashi taker. Aser shimete pangdang nung aruagi ja mershitsü tsübur. Onok tebur lokti nung, lokti liba nung na kechiar. Atendena la dak kechi atalok, aji meteta lai aru aser pa tsüngdang apudak, praise the Lord, apudak. Aser pa dang ajak shidak ashi. Kibuba Tsüngrem, ni ne sütsüng nung arua kongshidang do kü tashidak. Iba tetsür tashidak. Iba timtem ya ni anabogo. Kanga dang pelar, apudak ba tezü kechi, tenüngsang agütsür, bendang agütsür, kanga dang pelar. Thank you. Thank you. Kechiba tesang kilitsür tamang ajanga la anep aser Yisu Khrista iba tamangji aginer. Temeim amao nüburtem, na shia agi timtem alitsü akok. Ni sarasadem mapang ka, kü daka tashi kecha mali. Iba taneptsüba shinga daka tashi mali saka Khrista dak. Tsüngrem taochi ajanga dang aneptsü saka shinoki amanger. Tamala na anep, yashi ya na anep. Tang iba maonung, sarasadem mapang agi dang asenok nem ali shinung na taneptsü munga liba healing anguba mapang ka asütsü akok. Na temenen mokok sübongi bener aliba, ni ya menoktsüder ja. Ni ima temenen yagi ni shiangdaktsür ja. Ni tiazü jembiba temenen, nüktabangta temenen, chabu jariba temenen, aoyaba temenen ta, aji ajemba, drugs ajiba, ni kinungtsü kinungpo ochi meshitetba. Aser kü temenen ya. Ni aibelen inyakbatem, shinga mangu, kinungtsü mangu, kinungpo mangu, ozü jala jab kiyonger sü mangu, saka ni ima temenen yagi bener jaja Tsüngrem. Na ajanga dang koktettsü ta shinoki Tsüngrem tsüngda anasa arur, Khrista tsüngda anasa arur, tanung na shinung shianga aliba den kümi, tanela nung yarta, temenen nungi matokteta alibaji, Tsüngrem taochi, Khrista taochi ajanga, na den mapa inyaktsü. Tanela nung kar shinga Zakai ama lir bang, arung. Tsüngrem dang taoji meshitsü. Yisu Khrista den ajurutsü asenoki apusüdi. Zaka taküm nung Khrista ajurubaji, ajuruba ama, tao nung ya, iba YouTube medium, digital media, YouTube medium, iba channel ajanga nai amanga külemi sarasademdang, aya, Tsüngrem shidaka to. Zakaria, rongsen pongbuba agi shiang. Pa temenen nisung liasü. Iba jagi ne den majurep. Pa temenen nisung nickname agütsü aser nickname ja rongsen pongbuba ta temeshi tenüng tamanger ka. Saka pa Khrista den majur lia. Pai kodang apuso bushitsü tenzük. Tejakleni kodang asem, Khrista taochiba den atenungji item ajak pongba pongba aküm, aser pa ajak ya agizüktet aser pa nem ya Abrahamer chir, khandan generation, tekümtet iba mapang nungji agütsü. Tsüngremi ne taküm ner kibong den iba tekümtet agütsütsü renema lir. Shinung asenok tanela nung yarta libatem, tanung Tsüngremi mapa inyaktsü. Temeim apa motortem, na hospital nungi iba sermon anga alitsü akok, kidang nungi anga alitsü akok, na shinung timtem meshitetbatem timtem bener alitsü akok, treatment chila bala nungi ora ano iba jagi shisa pulu alitsü akok, na cancer patient asütsü akok, kidney dialysis sa alitsü akok, mesüra tashidak balala balala nai suspect sa alitsü akok, owner treatments rongsen maka alitsü akok. Saka Khrista jao de, tematibaji. Khrista ko de. Nia Tsüngremi taoja ajanga healing agütsüba Tsüngrem lir ko. Tsüngrem tenüng nung nüngdakba nüburtem den külemi sarasademsang Tsüngremi mapa inyak ardo. Shinga dak tashi mali. Ne danga mali, kü danga mali saka külemi sarasademdang shinoki amanger Tsüngremi mapa inyaktsü. Asenoki mezüngbuba nung amangang ma, amangang ma asenoki tenogo. Ni sarasadema tanela nung jembir. Tanü shinok temenen nung asunger madokteter Zakaria ama Yisu Khrista tejak bushidi. Aser pa tsüngdangi anasa aoba mapang. Revival ka mesüka revival jangruba ama tanü ne taküm ner kibong nung mapa inyaktsü. Aser ibaji kanga Tsüngremi tejembiba lir, Tsüngremi mapa inyaktsü. Praise the Lord. Anungji asenok ajak tenük amodi. Asenok ajak shinoki sa shilem agir, tanü iba YouTube channel nung ajak tenük amodi. Ne temulungjang nung sarasadem, nai mulungra ola toka sarasademang. Na shinung taneptsü aginera, Tsüngrem nai iba mapang nung kü dak kongshiang. Aser ne taküm kuli shinoki amanger iba sermon ajanga, külemi külemba ajanga, na koba nung lir Tsüngremji teka tatsü masü. Pai ajak tongteter, pai manguba kecha mali, pai ajak angur. Na kechi tia nung lir, nai Tsüngremi meta lir, Khrista taoji ne den lir. Anungji ni sarasademtsü, ni sanüker. Tila pai, Tsüngrem taoji, Yisu tenüng nung, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung ni sarasademtsütsü. Aser iba tataloker, healing angur, taneptsü agütsür, tanela nung aser shinung taneptsü agütsür ju Khrista meyong. Ajak tashi pai dang sütettsü saka shibai amanga iba nung ya shilem agir, Tsüngremi mapa inyaktsü, Tsüngremi mapa inyaker, Tsüngremi mapa inyaker, praise the Lord, Tsüngremi mapa inyaker alima nung ni sarasademdi asenok ajak tenük amodi. Na kidang ne ola toka sarasadema, tashi sarasademang. Ne mulungjang nung sarasadema ne mulung saka amanga na metoktetba temenen nung na asunga lira Tsüngrem dang shidi. Shinung na timtem alir tanü shimetet healing ji ne taküm nung Khrista taoji ne dak kongshiba metettsü. Anungji külemi sarasademdi. Hallelujah, kodaker Tsüngrem. Nai ne kilir den iba tebur tejang nung, iba sermon, taneptsüba, shi aser tanela nung, taneptsüba, iba ya jembitsü kanga dang ajungshi. Sermon ana renemdang, saka ya masü, ya sangja, ya sangja. O Tsüngrem, ni mezüngbuba nung amangba nüburtem shinoksa shilem agir, melenshiner, temenen nungi joko Khrista dangi oner, aji ajemba mazüktetba, iba ya azükner ja ta asüba shinoksa lir, nai mapa inyakang. Temenentem, benshia, shinga mangur saka meimshia inyakba temenentem. Aser oba Tsüngrem, koba temenen südir saka item ajakji oba Tsüngrem ibaji bena lia ne imli mangutsü. Iba temenen jagi oba tesamaba, tesamaba leniang bener alura asünungji. Zakaia taküm, rongsen pembuba shiangba, tanela nung shiangba, talitabong agiba, tangar temeim mali, taochi mali, aria mebilemba, iba temenen yagi bener alidang, pai na bushiju, ne sentong atalokdaktsü. Tao nung kar danga, temenen mokoktsü mungla bener ni joko iba amai malitsü ja ni ta. Kinungpo asang, kinungtsü asang, jala jabaso asang, ni joko Khrista mulungba malitsü ja ta ne dangi shinok arur. O Tsüngrem, nai tao nung iba tanelar taneptsü nai jungka dokang aser iba aina bulokjang. Zakaia nung agütsüba iba tashi toktetba, mulungtetba, temulungtetba, mulungso, telemtet tulu nai agüjang ta ne dang sarasademer. Ano maneni oba, shinung kar timtima lirabang, O Tsüngrem, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung ni ne kilir kodak leni ashir. Shinoki amanga sana sadema oba shilem agidagi, O, taküm kuli na lokdaktsüang ni, oba na taküm Tsüngrem. Iba maong nung, shinoki amanga sara sadema ni anepjang, anepjang, anepjang ta shilem agidagi, na iba maong nung, Nazareth nunger Yisu Khrista Tanela Temeshi alur parnok shangba nung na kongshiang. Tashidak tapu tapu bener, timla mali ali shilembo saka tanela nung, O Tsüngrem, shinoki amanger nai mapa inyaksa lenungji, Nazareth nunger Yisu Khrista Tanela Temeshi tenüng nung, Nazareth nunger Yisu Khrista Tanela Temeshi tenüng nung, Nazareth nunger Yisu Khrista Tanela Temeshi tenüng nung, anepjang, anepjang, anepjang. Aser nai mapa inyakma. Hallelujah, Oba. Na tenangzükba lirogo. Aika den nai mapa inyaktsü. Aser iba taküm kuli nung, ne jungka tokdakjang ni ta tao nung ne kilir tilabai, nai ya shianga Oba, kü dak tashi kecha mali ni tazüngla ta ni meteta lirogo. Saka nai wang aser kuli sang ta sünungji, sarasadema kuli süogo Oba. Tanela nung kuli süogo, sarasadema kuli süogo. Amajok taküm dak süni, amajok taküm dak süni, ne Tanela Temeshi alur. Iba mulung sarasademtsüba, shi agi ayaku ta shianga lirem, yartaba lirem, ne taneptsü na kajang. Tanela nung yarta, Oba ayaku ta lirem, ne Oba taneptsü na kajang. Yisu taoji Tanela Temeshi atemba asoshi tenüngsang agüjang. Ne tenüng nung ne kuli süogo. Ne tenüng nung ne taküm o shiogo. Ne tenüng nung sarasademtsüogo. Tenyaktsürji na dang asünungji, amanga kodak nung aliba ozü Tsüngrem, Yisu taoji Tanela Temeshi agi nai mapa inyakang. Nai iba maong tashi, nai lana nung tenüngsang aja. Yisu kü nung bendanga tokja sarasademer tem ajak ne mulungsang. Amen. Tsüngremi asenok ajak moajang.